Boum. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa Komori, ngarombo Mnyezi Mngu kamdjuwa wanono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjaanlie uka emahala nikao ndo mdjihundrao, nganyina swiha na unono. Mnyezi Mngu aritoleze taabu zilo harumwa entsi. Harimwambieni ya ukaya na uhimidia Mnyezi Mngu baanda tsidjuha mnono. Rombe Mnyezi Mngu kanyontsi pia mdjuha wanono. Nimide Mnyezi Mngu ya ukaya izo nambao wendji ngwadjiviwao, wendji ngwao content, wendji kwatsudjiviwa, wendji kwatsi content. Wa alaikum salam, Mama Hadidja Bakar. Wa alaikum salam, Mari Madji. Watukufu wa Komori, ngamdjuwa ya ukaya je suis le seul et unique niaminiwao na haina mwanadamu yahundrwa ni taabu, yatabishwa ni mdrume, yatabishwa ni mdrumshe, na ndrongoo zindji ikao tsinikwa uaminifu no wadzadze, tsinikwa uaminifu na mazababi. Weekend the King, ma sœur. Tsinikwa uaminifu ho udjimlifu waho wa Komori kamili. Ngamdjuwa ukaya ye mtukufu Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, waye she, waye she, waye she yarahara mtukufu, raha ne malaika, mtukufu, raha ne ziumbe, mtukufu, raha ne dunia inu, na uwo kadjandziwa no ndrontsi pia ngeri djirambe mimi Twiramu je suis qui. Yapvo ngapvwadjo uka wana nkundzi, wado hamba batani, sha izo mi ka calcul. Ndo uhimidia Mnyezi Mngu wakati ikao tsamba zindji na zindji, shwize zindji na zindji. Mnyezi Mngu hanikubalia dua mimi Twiramu wakati ikao ngapvo zarekebesheha. Watukufu, ye sujet hangu nilo nayo pvanu, sujet ya mwanamme ikao hamitse mdrumshe, hamitsine mwana. Wo tsi mwana, sha mwana wahe mdrumshe wahe. Hawamitsa wo waili. Ngwao yapvo, ye mdrume kadjenda zahe, ye mdrumshe ngu protéger ye mdrume. Ngu protéger mdrume. Ngamdjo hudja ha détail ya Latwif. Ngamdjo hudja ha détail, subhanallah. Mnyezi Mngu narinike taufiki. Mnyezi Mngu yarengeze ze roho zahatru. Ba inde mana si wa Komori ritso avancer. Ndo ukaya ribalia shonga na wanu wanadamu wala hitima. Na haina mwanadamu yala hitima, wo ngi harumwa hasara. Uidja wakati wa ombelana dua watukufu. Idja wakati wa udjuse mandza watukufu. Idja wakati wa ukantsi samina Antoine. Rombe Mnyezi Mngu arisamihi. Sha ngamdjo djandje nambe pvanu pvwadjuhe cinéma ya mwanadamu. Yabe we hindri vie privée personnelle. Vie privée personnelle wakati ikao tsivumbua ye mdru le dzina. Tsivumbua mdji. Mi tsido vumbua dzina, mi tsido vumbua mdji. Ngamhimidio Mnyezi Mngu ba zindji na zindji na hamba, pvwaparahaniha solution. E message inu ngamdjo dja ndrongoze ye mdzadze ikao nge mziro. Ye mwana nge mziro. Yawamitsa nde mdrume nge yapvo. Ngazidjo ndo mtukiyani, zo mtabishani, sha mi Twiramu wallah, ho uaminifu, ne ze milliers et des milliers et des millions de personnes zaho wa Komori walo Farantsa, wanika uaminifu, wanambiao ze taabu zahao, baada ngamdjo zamba avec le respect. Wanambiao ze problèmes zo wadjiro, baada ngamdjo zamba avec le respect. Nizambao, niamini ukaya izo nambao ngapvwaparahanao solution. Tsina uziya. Ye hadisi idjadje, ngamzomba pvititi rangu, nidje harumwa upande mdru djina. Nge wakati yo, Nidje nambe hadisi yadjiri hosoni mwa e mwanamshe woyi, ikao ye mdrumme wahe hamitsa, hamitsa ne mwana, ngwao pvahanu pvwadzima, hatriya mabazo e mashishiyo, katsuhandza yaelewe ya ukaya mdrumme hama nduwo kabaki dahoni. Na naye mdzadze isho shani. Raha nidjadja harumwa e message yahangu. Ho utukufu wa Komori. Mi turamu tsikantsi pvanu hasibabu ndanyi wa Komori. Tsikantsi pvanu hasibabu nde communauté yahangu. Izo ndjo kwandza nambiye makaliboshi. Izo ndjo kwandza nambiye makaliboshi. Izo nambao ngamwambo hasibabu ya Mnyezi Mngu waye. Izo nambao ngamwambo hasibabu ya Allah. Wakati kawaida yanika riziki. Wakati kawaida yanika umri, wakati kao ngamina mo hasibabu ya Mnyezi Mngu. Raha nidjadja harumwa e message iyo, ralaani she itrendwa, e mwanamshe woyi, ya regretter, yarambuwa ya ukaya wotsi mwanamme yabidi yabaki dahoni. Na ye hamuhantso dahoni ngamdjo udjuwa, e yambiya turamu e hadisi ndo, ngamdjo uidjuwa. Ngamdjo udjiyambiya turamu e hadisi. Hauka yanambiya wo nge en danger aussi. Watukufu, raha nidjadja ngamdjiyo mbapvi ho upande wa ye hadisi yahe papiza papiza. Ramba ukaya ye daula ya Komori ngwadjuwao e mwanamme wahe papiza papiza. Ngwamdjuwao. Ngwadjuwao ne nyumba ila. Sha baanda mndru usoutenir ye gouvernement, baanda mndru wahe gouvernement watriya busho, warambiya ndrabo ya ukaya wafanya mandandare wamtsahe. Iyo hadisi ya ndrabo. Apvasa rizamba we mwanadamu hatowa ze meubles hodani hahe, ha changer tout ce qu'il faut. Baanda ngudjukenye bange djulwao. Karina uvumbwa mndru dzina. Karina uvumbwa asili yaho mdji wa mndru. Sha ngarambiyao ukaya ye daula ya Komori ngwadjuwao we mwanadamu. Ndjamba ye raisi ngudjuwe mndru. Sha wo mndru ikao wahe gouvernement, yo usoutenir gouvernement, wabaya, warenge mabazo, wabaye matso. Sha wallah. Nganyi ma responsable wakati kao Mnyezi Mngu Jabbar, mwinyi uriumba, yarinika hikma, yarinika umri, wallahi ngamdjo udjitswa. Ngamdjo udjitswa ni wanadamu ma responsable, madhwamana, mlo harumwa entsi yahatru. Mmonao mbi zindji, mmonao ndrongo zindji zirendeshehao, ne mana zarenga nvu ndapvo mwa négliger. Ye mana mwarenga nvu, zarenga nvu ndanyi daula. Ndanyi mafundi, désolé, ba mumrespecter. Mlo harumwa entsi ya Komori mtso udjuha mwa manifester. Mtso udjuha mwa lutter ne zembi. Sha ushamfu wa ndrongo ikao zatsuparo fanyishiha harumwa entsi ya public. Sha ngamdjo ukaya eka ushamfu ngo Komori. Eka upede ngo Komori depuis très longtemps. Sha zinu karidjaparo ziona mwanamme na mwanamme wafanya ushamfu. Zisiswa harumwa réseaux sociaux. Mnyezi Mngu ngudjo rihifadhwi, yarihifadhwi, yaritole wanadamu wa pewu. Nde wanadamu wa pewu, walo harumwa gouvernement. Mnyezi Mngu aridjaanliye malaika, wadjo usikiniya ye maraiya. Tsi nde wababu hawo walo na ze retard, walo hunu wambo daula haki. Tsi nde Front Commun za retard. Wanadamu ikao Mnyezi Mngu ngudjo ripvenuliya, insha Allah, wadje wadjuse ntsi yahatru, wakati kao o wanadamu wa siasa, wanu wanadamu wabaliya ndrabo. Wanadamu wa siasa, wanu wanadamu wabaliya unafiki, ketsina ndo walo harumwa gouvernement, kaitsina nda wanu walo hunu wano na Azali. Ce sont des gens vraiment pareils. Sha hezi baraka za Mngu na mtrume. Hezi baraka za Mnyezi Mngu Jabbar. Ikao katsina zimshindao. Yo ndo uriniko riziki. Ngudjo changer wanadamu wa pewu, rwalo harumwa gouvernement, rwarema we gouvernement, ha faida zahao. Mnyezi Mngu arere malaika, wadjo ukana imani, wadjo ukana roho nkuu, wadjo usikina ye mtiti, wadjo uyelewa ukaya si maisilamu, wa changer o upede ulo harumwa entsi, ye mwanamme udjibaliyo shindrushe, ya correctionnewa, ye mdrumshe udjibaliyo shindrume, ya correctionnewa, ye mdru hindri, nde pédé ne lesbienne, ye mafudjari, ne mapédophile, wanadamu hama nda wa Mnyezi Mngu, yawanike correction. Sha ngamdjo ukaya walo madhwamana wa mwando ndanyi daula. Na nanyi mafundi, nanyi nane mahakama. Ngamlao harumwa upande uwo. Nidje neleze mbapvi ya ukaya watukufu. Video mbali na mbali zandisa 2022 zilawao ha windji, ha windji, kazitsina hata pitié. Za wanawashe ikao kwatsudjisikiniya. E mwanamshe wola ikao, nde yakao ufanya ushamfu, nde ne mwanamme ikao Wafanya ushamfu ruwamba, e mwanamshe apvasa nge harumwa regret, e mwanamme nge amba ngo magobani, na wado hundrihaniha correction mada zinu, be mana ze ndrongoo za wanashe hatru zarenga nvuu harumwa ushamfu ne mafoto na zo zontsi pia. Wanashe hatru wala wapublielwa depuis très longtemps, ze video zahao zaka ubenuha, wanaume waka udjitsatsa zaka ufilmwa wanawashe, kwadja paro correctionner washa wallah. Yeka mwanamshe mdzima hafanyiwa ushamfu, hapublielwa ni mwanamme, ye famiyi yahe mwanamshe wa obligé mwana hawo, wamwambie mwana hawo ka rambie mwanamme ikao nde yaka uhufilme, yadjitsatsaza yahufilme wewe. Ha correctionner wallahi djo kaziziya. Sha ngamtsusubuti mwa correctionner, yaani, ye makaliboshi yahanyu, o wana hanyu. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ngapvo mwanamshe ikao, apvasa rizamba nge à l'extérieur. Hapvahiziwa no hawo yalawe Komori wakati ikao, hatsuwa ze nguo pia, habuwa ye Burundi. Hatsuwa ze nguo pia, hatsharaza, habuwe mafitsi yahe. Hadjendesa hawazi, o hawo waono honte, wakana utabifu, baada mwana hawo hapvamwa, hadjendesa hawazi. Eza djiri hindri, eza fanyisha hindri. O hawo wasiya wambahiza wenda à l'extérieur. Harumwa e tsumu, baada mwanamshe ola ushamfu yaufanya, hula Komori, 2019, 2020, hafanya ushamfu hula Komori, hapvahiziwa hadjo pvondze, yadje baada o hawo kwadja wakawona haya, wamtowa Komori. Juzi hafanya video za timizi mbili harumwa e tsumu, habuwe Burundi, hatsharaza, haduse ikomeya, na uonesa ya Latwifu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ye pvanu hanyu, hutsoka Komori, hudjitsuwa ze nguo, hudjifilme, hudjipublie, hudjitsa harumwa réseaux sociaux, o hanyu ziwatabisha, o hanyu ziwadérange, waono ya ukaya, narirenge mwana woyi rimtowe, harumwa entsi bahari pvwasheo. Wahutowa hula Komori, wahupvehe Maroku, ngondo tsena Maroku, use yapvo wafanye video harumwa e tsumu, udjitsuwe ze nguo, subhanallah. Ye pvanu zinu hitima. Basi kamtsuelewa. Huka Komori, ye mana tula Komori. Hudjendesa hawazi. Hudjipublie harumwa réseaux sociaux. Hubuwa. Hudjitsharaza. Hudjifanya ushamfu. O hanyu wahutowa Komori. Wahupveha à l'extérieur, Maroc. Baada hudjendesa hawazi. Hupvoenda Maroc kudja ili washa husiya pvo honde huibuwe tsena. Bali uhoza. Mnyezi Mungu narihifadhwi zinu hitima. Ye pvanu siredi ya Latwifu. Pourquoi ntsundja akili? Harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kudjalewa ya ukaya o hanyu Komori, wahutowa hula hasibabu ndizo wazifanya Komori. Hudjo pvondze tsena, ngosubuti ubuwe tsena, uibuwe ila uyo. Uitsharaze, udo ikliya na ukomeya na uibuliye na mafitsi ya Latwifu. Harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Yadjaliye wanashe hatru wanu wakane hikima. Subhanallah. Inu hadisi hindri. Ye inu dua. Ye zinu hitima. Ye pvanu muhumaradhi. Ya Latwifu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yahifadhwi entsi ya Komori. Mnyezi Mungu yarengeze ze roho zahatru. Pvo yaka wewe huka utolwa Komori hasibabu ushamfu hama nduwo. O hanyu waono ukaya ketsubidi wauhe ntsi Komori. Ba hudjitsuwa ze nguo, hudjisisa harumwa réseaux sociaux, hudjitsharaza, hudjibuwa, hudjaniha. O hanyu wahutowa Komori, hautra waibu, hwendo pvondze tsena, hwende hurudi huibuwa pvo mwizo tsumu. Husiya pvo huibuwa pvo mwizo tsumu tsena. Kedja hunika correction ukaya pvalo hanyu, ziwatabishe mana wahutowa Komori, ndo ushamfu waufanya, sha hupasha hwende Maroc, hwende tsena hwende huibuwa. Ya Latwifu. Mnyezi Mungu narihifadhwi shinu sha hawa hindri. Pvanu nganyina za hawa hindri ya Rabbi. Nganyina za hawa hindri ya Rabbi. Shinu sha hawa hindri mlo nisho. Sha menyani za akili. Shinu sha hawa hindri mlo nisho. Mtso udjifikiriya wo ufa hanyu. Mtso udjifikiri maudu yahanyu. Mtso ufikiri hudjuka waswili. Sha mwadjihantsi ya ukaya, henu wakati mdjukana besoin, kamna ukantsi, mwadjikomeya, mwadjifanya zo mwandzao, mwadjitlemaya, hau mwarenga ze batani mwazidjifanya indiscret, baanda ngawena shahawa. Sha uhusiya, ngono ya ukaya vaut mieux ufilme. C'est quoi l'intérêt de te filmer ? C'est quoi l'intérêt de se filmer ? Ya Latwif. Mwanamme ngu ufilme katsu udjifilme. Kutsudjinika conscient, ayi waka consciente. Wambe non, arrête. Hudja wewe, ngodjifilme wawe, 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 wakati ka hudjifilme Komori. Ohanyu wahutowa mdji. Ba hupvomwa. Hudjo pvondze kutsundja ankili sha huli udjifilme tsena. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu yarinike biswara. Mnyezi Mngu yarengeze ze roho ya Latwif. Mnyezi Mngu yarisitiri. Wanashe hatru. Yeka yamba mwanamshe mkomori ndi yasidjiniha yatswaze nguo, yapvo rilaaniha pia. Yapvo rilaaniha. Na msikini wa mzani, msikini wa dzadze hatru, msikini midji hatru, msikini personnalité hanyu, apva mtsisikini wa mzani, na mtsodjisikina ukaya ngamdjo uzaya wana. O wana hanyu djuwa ndja harumwa réseaux sociaux, wamoneni pvo mwadjaniha. C'est ma mère là. Oui, mama hangu ndi yatsuwaze nguo. Oui, mama hangu ndi yatsungu urenge shaya yodjitria. C'est ça. Izo ndizo na mtsofikiri wana hanyu. Ye anti ya maudu. Ta propre fille ou ta propre fils. Hahuono, hawazi. Hahuono en live. Kudjapvaya hata hindru. Comment tu vas te ressentir? Ngodjo djiwonadje? Izo ni zabidi mdjifikirie. Hauka pvanu ngapvo hata wandru madzadze watso udjisikiniya. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Haukaya karo handisa na imdru ahisendro. Mnyezi Mngu nadjaanlie kanyi mwasa mwatsuhaze nguo. Kamna utsuhaze nguo tsena. Wanu watsutsuha waziye. Ba rilemewa. C'est vrai, à chaque fois on dit. Karina ushinda rizeka karimwambiyani non, parce que ngazi ridérangeo. Ya Latwif. Ngazi ridérangeo. Ngapvo wanawashe wendji. Waola hakwadja publielwa. Ouka pvanu ndo ntuni ya wana kweli. Bravo Tiramu. Nao déjà wasa wazifanya. Ze video zahao Mnyezi Mngu. Raha kadja asubiya imakariboshi ya wandru hawa ya publie. Sha ngamwambiyoni. Nganimwambiyoni. Vaut mieux mziye mlatsinike mdru aminifu, s'il vous plaît. Nganyi wendji na wendji nimdjuwaoni. Mnika wandru confiance, no wandru wao, ngwaona video za uchafu zahanyu. Mwanika uaminifu. C'est vrai kwadja zi publier. Sha ngwadjo uparo publier un jour, hau téléphone ngedjo uhibwa. Ngamwambiyoni, haukaya. Hani mdru ngwambo yendani. Yendani, ngamwambiyoni. Wendji wao unirongoza. Wendji wao unilauliya ndjaparo wambiya. Nganyina video ikao raha kazidjalawa. Ngapvo wanaume wako unipara wandza wanibaeze hanyu, bo tira nantsi cinéma. Hayi, be utsudo runguza wandru watake tsuzi kwa tsuzi. Angaliya wewe kadja publier. Sha tsu ihanereya. Ya Latwif. Ya Latwif. Salwa, si tu veux, dégage là. Je parle comme je veux. Je suis pas une femme. Je suis un homme. Je peux parler à haute voix et je peux me montrer. Je suis pas une meuf. Je suis pas une gadji. Je suis un gadjo, un homme qui arrête de parler à haute voix. T'as pas besoin de me suivre ou de m'écouter. Va là-bas. N'importe quoi. Mi mwanamme, mi tsi mdrumshe. Mdrumshe nde ukorongowa shibatani. Sha mi urongowa shilume. Apvo nganimwambiyoni nyi wanawashe ikao ngamnidungao yapvo. Wendji wahanyu ikao mzifanya. Raha kamdjala yandze. Wandru wendji mwawaamini. Ikao wo unambiya, wo unipara. Bo tula wazade wangu warongozo na kwatsuishiya. Ze video angaliya video tsilo, angaliya photo tsilo. Tsundu pvala kodi la conversation yaho ndo naye. Ila piya ye wandru wanu ngwandzo wanibaye hanywa. Ili ntsimnikeni conseil. Tsamba wendji wahanyu mko unilauliya, mko unirongoza. Nganyina wandru wahanyu mwawanika uaminifu mwaweleya mafoto ya hawazi. Hari ngamwandzao. Na wao ngwadjo mtsambazani. Eka kwadja mtsambazani, ze telefoni un jour ngazidjo hwibwa. Yo nde pvanu pvwabidi mke ma vigilant wanashe hangu. Yo nde pvanu pvwabidi mke ma vigilant wanashe hangu. Mdru natsi confier mwanamme. Mdru natsi confier mdrumme. Pvwatsike confiance, ba ike nde mdrumme waho. Yahulola utsimnike uaminifu. Mdrume yahulole hwambia chéri, nere foto la hawazi, mdru hamba chéri. Pour faire quoi? Foto la hawazi wakati kango nono 24 sur 24. Hawara hosbetu babi ratsa cinéma. Ba wendji, watsambaziwa. Izo kamtsina ta hikima na ankili. Sha nganyi apvo nganyi masinema. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu nganyi wendji kanyi unilaulia, ni mafoto yahanyu na video zahanyu. Mwaziconfier, mwazinika wanaume, bari ngamwandzao. Wallah. Mndru kadonika mndru confiance. Yapvo ngamwambe nuka yanyi mwasa mwazifanya na mziha umuwambie wazime, na muwambie wazime. Na muwambie wazime. Salwa, je vais te bloquer. Si tu me connais pas, bouge-toi. Eka leo handani uniwonao, ne me corrigez pas que je parlais doucement. Je suis pas une femme. Je te respecte, ma sœur. Bloquez-moi. Utsini suivez. Watukufu, yo nde message yahangu ya mwando, nakandza nambie mwanamshe wahatru ikao haka Komori, ohao wamtowa Komori hasibabu hafanya video ya ushamfu, wakawona haya wamtowa Komori. Hende à l'extérieur, juzi harumwa etsumu ya Ramadhani, hafanya video ya ushamfu pareil, hama nda ila habuwa. Ya Latwifu, Mnyezi Mungu narihafadhwi, yahifadhwi yentsi ya Komori, yaritole wanadamu wa pewu, ne mahakama ya pewu, yaritole ye madhwalimu, watsona ta imani, wabula wo ushamfu, watsonga wo ushamfu no warenga nvu. Insha Allah. Wanashe wahatru waelewe ukaya, faut pas donner confiance à un homme. Moi, je suis un homme. Je suis un homme. Mtsinike uaminifu. Wayipasa foto la hawazi wakati kao tsisubila tsihudemande. Utsinike uaminifu. Wakati kao tsaba unere mna video, no. Ngamzambo pvanu ngamluteneze mbi yapvo tsono kaya Thuram, woyi mwanamme wa kweli. Ngamumwero yo yeye, ne me donne pas. Utsinike uaminifu ba ike ndami nilo pvanu. Uaminifu ndapvo mnambia uza ndrongo zahanyu nzamba au avec le respect. Wakomori watukufu, ngamlawa harumwa upande woni dje harumwa esujet yani hantsi pvanu. Ye sujet yani hantsi pvanu woyi mwanamshe ikao ulo hunu Farantsa, Paris. Ikao hadisi inu kapvatsi mndru uyidjuo, itso tsi nde mwana mmahe, naye ne mwana ne mdrumme. E mwanamshe woyi harenge mwanahe iho Komori, ikao e mwanahe ngena 19 ans. Hafanye bac hahundru hamrenge ha inscription. Hamrenge nge parde naye e motro nge likoli. E mwanamshe woyi ngena mdrumme, ikao e mdrummahe e pvanu owala ze hitima, wanu nde wanaume watsona ze kartasi. Subhanallah, nyi wanaume mtsona kartasi, nyi nde mwala hitima. Pvanu nyi mradi ya Latwifu. Raha ne djadja harumwa e point iyo. Ngambeshelo marahaba ye message naifanya juzi. Message ya mwiso. Yahe mwanamme ula, wahe Pax. Ikao haka udéranger mwanamshe wahatru. Haka handza yareme. Haka handza ya ndo mpishia. Haka handza yende ndo mono hahe. Finalement, kadja kadola o menace amba ukaya, yeka kudjadja wanipishia, hau yeka kudjadja wanibulia, ngamdjo hunike mapesa haho, nende namenye Pax. Tsimlase ya message wakati kao hanifanya rendez-vous, rende raonane, rihadisi hadisi inu, hanifanye rendez-vous, handjibu hanambia ukaya wo hindri. Yo tsi problème habo Thuram. Tsidja tsimfanya message en public. Alhamdulillah, wadja solution. Hanipara tsende rihadisi, devant he mwanamshe, hadji excuse osome mwanamshe, hamba ngamtsaho samaha bo mwanamshe wahangu, ngamtsaho samaha devant Thuram, ya ukaya mwanadamu udjua usubilwa. C'est vrai, e mwanamshe tsika udo mtabisha, tsido mwambia yadjo hangu, hadja, ha respecte, tsimwambia dja hanipishie, hadja, hanipishia, tsimwambia ani, finalement tsimwamba ngamwandzo, haharaya, tsimwamba ngamwandzo yanibulie, haharaya. C'est vrai tsika umtabisha, sha baanda hurongoa bo Thuram ngamtsaho samaha mon frère, unisamihi baanda tsuhambia udje, ye lundi, ndjadji présenter sha ndo hadja, hatsaha samaha, osome mwanamshe wahatru, nguhanika miadi ya ukaya ngudjo mrespecte, na uka tsumredjeze mapesa, ngudjo kade naye, hata yahundre ze kartasi zahe, insha Allah. Devant mwanamshe wahatru, hadji excuse, même moi, ça me touche, wakati kao hanipara, ambia duga ndami mwanamshe wahatru rende, ça me touche vraiment, heli yadjeleza, Hende hata waye harumwa matso zamba tula mswamihi, haukaya mwanadamu yo udjuwa, mwanadamu yo udjuwa upvewa, mwanadamu yo udjuwa utlawa, shetwani hakana ibilisi, c'est vrai tsika utabishi mwanamshe hatru, alhamdulillah, marahaba mendji bo Mnyezi Mngu. Wakati kao tsifanya message, e message yangu ngapvo makaliboshi wanirema wamba iyo tsi vie privée yangu. Sha ngiyo na maronda hosoni mwa Mnyezi Mngu, ngiyo na maronda hosoni mwa wanadamu wendji waelewao. E mwanamshe hatru ola haelewa na deni mwanamme ola. E mwanamme ola harenge miadi hosoni mwangu. Hamba Twiramu wallahi, wallahi ngamlapvo, ngamtsaho samaha hosoni mwa Mnyezi Mngu nane hosoni mwaho, ni mwanamshe hangu ya ukaya ntsina uparo mdéranger tsena, na mi ngamdjo dunga ze procédure, ili ritimize dossier. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngapvwadjo huka wanadamu wado kantsi, wodjikashe. Harumwa na Facebook wado amba ulaba. Sha wallah. Badi ka Mnyezi Mngu hanirende bubu. Hau badi ka Mnyezi Mngu hanitamani. Ndo ndjo uziya wana ne zembi ili zichange. Ngapvo mwanamshe tsena yakanipara na Batwiram. Hufanya message, ikawe message iyo. Yinitosha wakati kao mdrume hangu c'est vrai karidjaka udelewana. Henu wakati yandzo yapve mdzadze hahe mba hindru tsi ndo mtabisha. Henu wakati yandzo yapve hahe mba hindru tsi ndo mziya. Hwambe message ila ya urongozi wanaume ukaya vaut mieux mdo fikiri, omo hanyu, kamwangalie wandru washe, na mwangalie wasimbi. E mwanamshe ola Batwiram Mnyezi Mngu na udjazeri, be à cause de toi. Na Mnyezi Mngu wallahi, tselewa ukaya, tsika urenda naye. Marahaba mendji bo Mnyezi Mngu. Ola mbaba ola yakarenge, ola mdjomba ola yakarenge mwana mwanamshe wahe. Hula Bretagne, yakandze mwana mwanamshe wahe, yalale naye, yandze yamuheye, na mlance message, apvasa rizambao, e mwanamshe hatru halolwa. Alhamdulillah. Kapvadjapvira même pas un mois, deux mois. Hatsaha mdrume hamnika. Hatsaha mdrume hanika, hanipara, hadji excuse. Hanipara hamba marahaba mendji Twiramu. Mnyezi Mngu na wontsi na mu. Haukaya c'est vrai mwanadamu yo udjuwa upvewa. Oui, mon frère Malide mtukufu. Mwanadamu yo udjuwa upvewa. Marahaba mendji mwana ma Twiramu, raili kudja nivumbua le dzina lahangu wanadamu wadjo ndjuwa. She mwana mwanamshe hangu tsimnika mdrume. Alhamdulillah. Izo ndizo nandzao mimi. Faida yo ha Mnyezi Mngu. She ntsina besoin wanadamu wadjo namba wahindri. Marahaba mendji bo Mngu. Ngamdjo harumwa message yahe mwanamshe woyi. Ika mwanamshe ndo nandzo nimrongoze. Mwanamshe ikao harenge mwanahe 2019, wo nde mwana yamzaya. Ye mwanamshe uwo, ye mdzadze uwo hadja manga, ha nationalité directe. Hadéclarewa hahundru nationalité directe. Hadja hunu hazaya wana waili. Hadja halolwa ni kaliboshi la mdrume, ikawe mdrume uwo raha katsina papier, katsina kartasi. Ola mwanamshe ola e mwanahe yakayi ho Komori, hamsuive hata e mwana ahundre bac ho Komori, na mdzadze nge Paris. Ye mwana hahundre bac hula Komori, hende hata hasoma université, hafanya mwaha ho université. Ula mdzadze hapoursuivi hata harenge mwanahe hawaswili hunu Farantsa. Ngedene mwanahe ne mdrume, ye mwana hadja 2019. Ye mwana nge likoli ngusomo. Kadjatimizi. Apvasa rizamba ola mdrume hamitsa mdzadze, hamitsa ne mwana, ya Latwifu. Ola mdrume hamitse mdrumshe, hamitsi ne mwana. Ne mwana wo yalo mziro hosoni mwa mdrumshe wahe, wo nde yadjoka ubidi yamnike papier. Eza djiri hindri, ya Latwifu? Ye mwanamshe woyi tsi nde yanambiya. Ye mwana tsi nde yanambiya. Ngera be ye mdrume yamitsa wo kadjadjo nambiya. Ya Latwifu. E yanambiya ndo? E yanambiya nde mwana mmahe mwanamshe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima ikao nge hunu Farantsa hadja nyumeni pvahe katsina papier. Yapvo ngamrudi ndodjeze message inu nambiye mwanamshe wakati ikao hamenase mwana mmahe. E mwana mmahe hanipara ngasina 4 jours. Pvo yanambiye hadisi ndjaka uamini kawe mwana mmahe swafi. Ngamwambo ola hawara hau mdru mremo ngwandzo djanambiye mahadisi ili yatule mbalibala. Tsamba we mwana mmahe dje, hamba we mwanamshe hangu wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ye nde mhuu we mwanamshe hangu. Woyi nde yanirenga udja hunu yarenga ne mwanahe. Sha, ye mana nadja nuhambiye hindri, mwanamshe hangu baanda tsizidjuwa. Ne yanipara yambiya mdjomba hahe, nde mwana, pvo yamitsiwa. Hapara mdjomba hahe hamwambiya ya ukaya, tonton, atuka mimi ngami mziro. Mama nge mziro, na pvo yarimitsa, nde mdrumme hahe. Na pvala mdzadze hamwambiye mwana yatsibuwe hanywa. Yo buwe hanywa ngudjo ona. Ula mwana hambiya mdjomba. Mdjomba hodjuwe hadisi ngufikiri ukaya mdzadze hatowe mdrumme ho dahoni hende zahe. Ba nde mdrumme hawapvitsiza makafa wayili. Ula mdjomba hapare mdrumshe hahe. Aye mwanamshe hahe. Hamwambiya pvanu tsambilwa hadisi sha ndja amini. Pvanu tsambilwa ka ngawe mziro, wi ngami mziro. Avec joie. Hayi, sha tsambilwa kari hata, désolé basi kaza ndrumbo le dzina. Pvanu tsambilwa ka hata mwana haho nge mziro. Yahambiya ndo, hayi nde yanambiya. Izo ngapvo ulo mziro ndami. Hamba ye mwana haho namba ka nge mziro, na ngena 5 mois. Ngena 5 mois. Na pvo yamisa nde mdrumme. Na tsikaze mdrumme hangu ndrabo, mdzadze hama ndawe. Wallah. Subhanallah. Ngamretire le kalima nalandza, nakandza nilambe. Ya Latwif. Ula mwanamshe hahe hamwambiya ukaya, iyo hadisi ndrabo, na tsidja kaze mdrumme hangu ndrabo. Wehenu wakati ngodo likoli. Yo humo dja ho dahoni. Yo humo dja hunu. Ngene motro, wo nde mwana haho wamzaya, bo mdzadze kaliboshi. Wo nde mwana haho wamzaya ndo mkazo ndrabo ukaya swili hamitsiwa ho ndziyani. Wo nde mwana haho wamzaya ndo wamba ukaya yo humo hodja. Baada ngwandzo protéger le kaliboshi la mdrumme haho. Reke mdrumme nde yamitsa. Reke mdrumme tsi nde yamitsa. She mdrumme halala naye bo cinéma. Mdzadze wa pewu. Ye mdrumme halala naye. Hambiye mwanamme hahe ya ukaya, mwanamme hamba, apvo tsami ngamdjo dahoni. Hambiye mwanamme hahe ukaya ika udjo hangu ye polisi ngedjo husisa Komori. Utsidjo hangu. Hamwambiye mwanamme hahe, ba nde mwanamme hahe hamwambiya ukaya, yapvo tsami ngamdjo iho, hamwambiya utsidjo hangu. Na pvale mwanamme hahe hakandza baada wa hadisi o téléphone. Hamwambiye hadisi ukaya mdru mwanamshe hahe nge mziro. Hamwambiye hadisi ukaya mwana tsena hamitsiwa ne mdrumme. Hakandza ndji hamwambiya wodjo hangu ngodjo sa Komori. Na wo nde yamrenga. E mwanamshe hahe nde yarenge mwanamme hahe. Sha hamwambiye mwanamme hahe wodjo hangu ngamdjo husisa Komori. Ye hadisi mana niyambao, ntswandza ni détailler haku, ndo ukaya ye hadisi katsutsaha wo mdji wadjuwe. Katsutsaha wandru mdjini hawo wadjuwe. Iyo nde heli mwanamme hahe yani supplier, nambe d'une façon, e mwanamshe yaelewe. Ye mwanamshe hahe yaelewe yatowe le bwizi dume le ho dahoni. Hauka ye mana zimtabisha ho dapvo yarantsi, ye mwanamme ho dahoni. Hamwambiye mwanamme hahe ukaya eka hudjo hangu, ngamdjo pvo polisi ne ngedjo husisa Komori. Yapvo hafanye mwanamme hahe chantage. Yapvo mwanamme hahe nge en danger. Hamwambiye mwanamme hahe ka usubutu bwe hanywa huzamba mbapvi hanu. Wallahi na Mnyezi Mngu mi nde nahurenga udja manga, mi nde udjo husisa manga. Ngamdjo hundra ndrongo zindji za uzamba ne usi. Ola mwanamme hahe habaki bouche ferme. Hadjihundru katsina za hamba. Ze ndrongo zika mtabisha ono ya ukaya vaut mieux nambiye twilamu. Bala anla kanambiya twilamu. E mwanamshe hangu ngudjo réveiller ye esprit. E mwanamshe hangu ngudjo lamuha ye esprit. Hanambiya ngasina 4 jours tsika djuma upenser. Tsipara wandru nidjuwe. E wandru wao na wadjuwa wa wandru ma proches, nidjuwe e mndru kadha na mndru kadha, c'est vrai, uwo mwananya. Hanambiya wo nde mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ya Latwif. Wakati ula mwanamme hahe kadja subutu yende dahoni baada hafanyiwa menace. Oui, elle a le but. Message ngamlaso some mwanamshe woyi. Mwanamshe wewe, we mwandza shonga. Wo mwanadamu ikao kudja hundra radhi. To hitswani hauka mdzadze haho mahala nikao ndo yalala. Mdzadze haho mwinyi uhuzaya, o mahala nikao ndo yalala. Katsi radhi nawe, hauka mdzadze haho hafu, mbaba haho hafu, hubakisha daho no wananyaho, hubakisha daho ne wananyaho, hukubali mdrumme haho yamitse, ye mwana haho yarudi yahumitse, finalement kutsutowa mdrumme yende zahe, e mwanamme haho hazi déclarer, e mwanamme haho hazamba, hwamba uka ngodjo pvehe mwanamme haho, ngodjo sise mwanamme haho Komori, ne mwanamme haho katsuandza wo mdji wadjuwe, ika obligatoire yapvire envers moi, nihwambiye bo mwanamshe hangu ya ukaya wallah, mdzadze haho mwinyi uhuzaya, katsi content. Mbaba haho mwinyi uhuzaya, o mahala nikao ndo walala. Kwatsi radhi nawe, kwatsi fier nawe, wakati kahurenge mdrumme hama nduwo, yamitse mwana, yarudi yahumitsa we mdzadze, mlo wa ziro, uharaya watowe mdrumme wende zahe. Hwambiye mwana ukaya eka habuwe hanywa, Ukaya ya mmitsa mbabahe, ye mwanaho ngudjo regretter. E pvwendju kwandza nuhambi. Riya Mnyezi Mngu ye mdrume wo yatsiba ko dahoni. Riya Mnyezi Mngu ye mdrume wo yatsiba ko dahoni. Yo nde pvwendju kwandza nuhambi. Kapvatsi. Ye mana nkwambilwa ze message la buka mi uzamba. D'une façon avec le respect. Je peux pas venir là. Nambe ngamvumbo madzina. Djeli ka ngapvo wadzadze wendji udjo amba bwe tira, subuti uvumbwe madzina. Ye hadisi hangu jamais. Heni mdzadze kona bani vumbwe madzina, he dossier ya, muhamba eleza. C'est moi qui parle, c'est pas toi. L'important, c'est que je dis le message. Mnyezi Mngu nguzikubaliyo dua. La plupart wanadamu wendji ngwelewo ze message zahangu. Ye pvwendju kwandza nuhambiye. Bo mdzadze. Baike ndjoka ulaumu mwanaho, parce que mwanaho ngamumlaumu ho accepter mbaba yalale naye. Wakati mwanaho ngena âge, ngena 19 ans. En plus, ye mndru yasoma. Sha, mdrumshe, tsi sawa na mdrumme. Mdrumshe wenge wahe, wankuhu, iyo nde heli tsi nkohamba. Mdrumshe yo ushinda, ha démoraliser ha, ha déstabiliser ha, facilement. Yapvo mwana uwo ngedjo mkinisha ka mbaba hambiriliya d'une façon. Djeli ka ngapvo wana wendji. Ika wendji wahawo kwakubali. Wo uharaya, wo urambiya. Rambiyo wababa no wadjomba warantsi ze cinéma. Woyi haba ibulo ya nkili. Ye mdrumme waho tsi mdru ulo na papier. Ye mdrumme waho kadja hunika papier. Mdzadze Hamada hudja Farantsa ha nationalité yahaho. Hudéclarer hudja manga. Ika ubidi. Udo djo kaya wo tsi mdrumme. Ye message nandzo nuhambiye, wallahi na Mnyezi Mngu. Baike mwana maho hanambiya ntsambe, ntsivumbo mdji. Tsina uvumbo mdji. Sha wallahi na Mnyezi Mngu. Yeke mdrumme wo kudja mtowa dahoni yende zahe. Iyo nde miadi nuhunikao. Ha ukaya mwana hukandza u avorter ihara yeke tsukiri. Ye mwana ngena 5 mois. Wewe ngawe na 6 mois ya grossesse. Wallah, ngamrudi nuhambiye. Yeke mdrumme wo kudja mtowa. Yeke mdrumme wo kudja mtowa ho dahoni, hau wenda wamshitaki. Wallahi ngamdjo huvumbuwa. E mwana maho ntsina ukonte. E mwana maho wo ntsina umkonte. Je fais avec le respect. Sha katsidja tsifanya message mufanya na alerte. Tsamba uka ze ndrongo zinu kakudja zi respecte. Wallahi na Mnyezi Mngu. Wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo mvumbuwani. Iyo miadi niko uranga na mi mdjo timizi. Wanadamu wendji nawambiya na waredjeyi Samina Antoine. Hauka ngwadjuwa de quoi je suis capable. Ngwadjuwa ukaya ntsina u hésiter ngamdjo hamba. Ndjamli hitima, sikina mdzadze haho mahala nikao ndo yalala. Mdzadze haho mahala nikao ndo yalala, insha Allah, ike nge harumwa Jannati Firdaus. E mahala nikao ndo yalala katsi radhi. Rali hurenge mdrumme yahumitsa, yahumitsiziye mwana humhantsi ho dahoni. Humhantsi ho dahoni. Ngamdjuwa ukaya la plupart wanadamu wendji ngwadjo hamba vumbuwa, vumbuwa, c'est moi qui parle. C'est pas vous. Mwanamshe hangu, uwe tsi mdrumme isho shani. Mwanamshe hangu, ye mdrumme wo, yo kisirani. We mwanamme ikao utsuna kartasi. Yapvo we nde mwana wa mwando, yaka ulole mwanamshe wo yalo mziro. Djoke mwana uwo hamnika papier. Yapvo mane mwanamshe inu nuhuse mwanamshe woyi. Yapvo ngwandzo ya mgarde yadje amnike papier. Napvo hamitsiziye mwana tsena. Ye inu hitima ndiyo raida si wa Komori. Ye pvanu inu hitima. Haya namdjuhe. Bo masinema. Mno hamba ukaya ye vie privée. Vie privée. Wanadamu wa pewu. Mtsona zilisao. Mtsowona zisikitishao. Mtsowona zililisao mwo. Sha mdjo do kantsi mukomanto mwamba vie privée yo tsi ya. Emane mabaya yanu piya ridjiliyao. Neze taabu zinu piya zidjilwa mwe ntsi yahatru. Eze roho mbi rilo nazo, no uchafu rilo nuwo. Yapvo ngamwambiye mdjomba Tsoyi rangu. Ikao hanifanya commentaire plusieurs fois en privé. Hanambiya Thuram, yeka huka Lyon, wallahi djo katsi hukorije bo Thuram. Hauka ze message zaho kazitsuridjibiya. Tsimwambiya hamba kazitsuhudjibiya wewe. Yeka huka Lyon djo katsi hukorije, she bahati ngawe Marseille. Tsimwamba ukaya Marseille, ndo pvahanu ikao y a tout ce qu'il faut. Haina usiku pvo tsoula wa mndru. Na mimi je dis et je paierai personne. Ntsina mndru nimlaya utsotse Mnyezi Mungu. Harudi ngamhambiyo maudu vendredi. Ngami Lyon jusqu'à le dimanche. Wewe wahamba ukaya Thuram, eka huka Lyon djo katsi hukorije. Ngamdjo Lyon maudu harumwa mashuhuli. Si t'es un homme, montre-toi ou appelle-moi, je viens à Lyon, dans le mashuhuli. Mndru hudja, ba ngami Lyon, maudu ngamdjo ka Lyon, hata dimanche. Yapvo ngamhambiyo ukaya, Wana menace wakao wafanya, wadjo amba ukaya eka hukaliyo djo katsu corriger bo Twiramu, ngamdjo liyo maudu. No waswilili wa Komori pia ngwadjo djuwa ka ngamdjo, sha ngamwendo wa mashuhuli. Ngamwendo harumwa mashuhuli. Mariage. Apvo ngamhambiyo bo cinéma. Je vis à Lyon. Je suis un homme. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mdjo djuwa ka zi ngaramba, ngaramba hasibabu ya Mnyezi Mngu. Kartsuhamba sibabu nde maradhi. No wanadamu wa pewu. Wawabaki harumwa urendwa na swahatru nayi watsuandza wambilwa ukaya c'est pas normal. Wabaki djuma uprofita na swahatru karizamba ngwatabihao zéro. Wabaki djuma urenda nayi karizamba ngwasikitihao. Eka ramba ze kweli ngwadjina mfuwao we ziungo. Kwatsusubuti wadjipvenuwa ekao wandru waume. Izo ndjo kwandza nuhambiye. Hau izo ndjo kwandza nimwambiyeni ya Latwif. Wa Komori ho djimlifu wahanyu. Naridjuhe risome dua. Ba ze zilo Komori ngizo hunu manga. Hunu ngapvo utshafu wendao mno. Hunu ngapvo ndrongoo mbi zidjiriyo. Wallahi na Mnyezi Mungu. Hasibabu ndizo rambao la plupart wanadamu wendji ngwa respireo. Iyo nde mana sisi ritsudjoka uparo djoziya. Heni mndru ikao udjokana ze taabu zahe. Ne ze mbi zidjiro pvanu ngaridjo uzamba. Mdzadze hama ndo ye yatsona hata yatsosheleya mzaya. Yatsosheleya mdzadze hahe mwenye humzaya. Sha mdzadze hama ndo ye. Yalo Paris. Ndaye ne mna mwana. Yamzaya hele tumbo lahe, na mdrumme kalbosh, ikawe mdrumme uwo, hamitse mwana, hamitsi na mdzadze, mdzadze hakashe, katsuandza wandru wazidjuwe, katsutowa mdrumme ndeza, ngaramba ukaya yo hitima, na si ngaruhambia ukaya, wallah, yeke mdrumme haho wo kudjamtowa. Hauka ngamdjuwa ukaya, ye mana utsomtowa, je sais pas ce qu'il t'a fait, ou je sais pas ce qu'il t'a montré, sha ngapvo miraculé harumwa, o e mapapizo. E mapapizo ngayo na miracle, ngamenya wandru ze esprit. Ça se pourrait que mapapizo yahumenye esprit, kutsuyelewa ubinadamu, kutsuyelewa usilamu, kutsuyelewa fasiri ya uona haya, kutsuyelewa fasiri ya mwanadamu huka Muslim. Hauka mwanadamu Muslim nde mwona haya. Ye mdrumme yalala nawe, yadja yarenge mwana yalala naye, uwo tsi mdrumme. Ane mproteke mwana haho, haka faible, ha accept, hau kadja accept, ha accept, hau hamrenge za nvu, hau kadja mrenga za nvu, hau kakadja mrenga za nvu. Sha ewa mwando yakao bidi yalawe dahoni nde mdrumme haho. Haukaya wo ndo ulona mémoire, mdrumme tsana mdrumshe. Sha hurenge mdrumme humhantsi. Ile mdrumme umnike papier. Na wo mdrumme yala hitima. Mdrumme yadja dahoni yale mwana. Mdrumme yadja dahoni yarenge mdrumshe hau yandjiye famille. Uwo tsi mdrumme yo lagini yo nuhusi. Apvo mi ngamhambe bo mwanamshe hangu. E mwanamme haho hanambia. Na wo hufanye mwanamme haho menace. Hufanye mwanamme haho menace, wambe mwanamme haho kasubuti habwe hana. Ngodjo msisa Komori. E mwanamme haho hanambia mi Twiramu. Yapvo ngamhambiyo ukaya rangu hanambia yapvo nge en sécurité. Yapvo il est en sécurité. Parce que hufanya mafitsi, hutabishe mwanamme haho. Yapvo ngamhambiyo, hutabishe mwanamme haho, tu vas regretter. Wakomori pia ngwadjo hudjuwa. Kawo ndo warenge mdrumme. Ulo ndo na yapvo yahumitsa mitsa ne mwana. Yeke mdrumme wo haba ko dahoni kadjenda zahe. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngamhuniko une semaine, ma sœur. Imana naba une semaine hindri. Ngamwandzo leo na maudu no usha wone video yahangu. Yeke mdrumme wo haba ko dahoni. Ngamdjo huvumbua. Wallahi ngamdjo huvumbua, s'il vous plaît. Ntsumenya ndola. Iyo nde réalité, weke djabidi yabaki. Yapvo ngamdjibu nase mu ntsumenya ndola. Bo nase, ntsumenya ndola. Iyo tsi ndola. Mdrumme yende yarenge mdzadze yamitse, yamitse ne mwana wa mdzadze. Mdzadze yamkashe. Iyo ndola. Même ndo usilamu kodja permettre. Ubidi mwanamme wo yatsoulwa wo yafe. Yapvo utsambe tsimenye ndola. Wo umenya ndola bo watukufu. Nasemu, s'il vous plaît. Utsambe yapvo rimenye ndola. Yapvo ritlaza. Ritlaza criminalité. Hauka ba hata mwana ulo mdani. Yeka hazalwa ngudjo ranga tsena yareme. Kana usikiniya. Ngamuamini kapvo Mngu dju ntsina kosa. Ngamuamini ko usoni mwa Mnyezi Mngu ntsina kosa. Ntsina hata kosa. Ya Latwif. narinike hatima ndjema. Subhanallah. Pvanu ngamwandzo mke wanadamu bizarre, mlatse ze sindano. Karidjuha rasoma hitima, bo ayi rasoma tsi hitima. Karidjuha razunguwa. Raomba dua entsi yahatru. Raomba dua Mnyezi Mngu yauniye ntsi. Raomba dua Mnyezi Mngu yarenge ze esprit zahatru. Ye shahawa shinu shalawa. Be mapapizo yanu yamenyeni ze esprit, ngamtsauwa wandru waume makariboshi, rahana wana mwazaya. Ngamtsauwa wandru waume wa mafitsi, rahana wa mzani. Ye pvwendjo kandza nohambiye mon frère ikao, ze ndrongoo zinu wandza uziwane sha baanda kutsina papier, woyi nde mwanamshe waho ikao, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima ndaye nawe, nde yamitsiwa ne mdrume, yarudi yamitse mwana zihutabisha hudéclare, hukandza wendo he mwanamshe waho mwende mwahadisi, e mwanamshe waho hahwambia ukaya wodja hunu ngamdjo upvule polisi, e mwanamshe waho hauzia utsendo dahoni. Hahwambia tsena eka husubuti ubwe hanywa, huzambia mba mdru, hadiwaza ukaya tu ramla, ngudjo hupvulie polisi, hudja hunambia, nami ngamwambie mwanamshe wahangu ngamufanyio défi. Si tu oses de déranger ton frère, tu vas comprendre. Mi umwandza nyinyi wanashe wahangu. Sha à cette fois-ci. Cette fois-ci, ngamdjo hafishe. Wallahi na Mnyezi Mngu mwenye uniumba. Yeka kudjatowe mdrume uwo. Wallahi na Mnyezi Mngu mwenye uniumba ikao, ndiya djaili ya nlo pvanu, nshindo tsibwe hanywa tsirongowa, yadjo ushinda yanibaye hanywa eka ngwandzo. Allah. Yeke mdrume uwo kudja mtowa dahoni yenda zahe. Wallahi na Mnyezi Mngu, ma sœur. Ngamdjo hafishe rawere mdrume. Owakomori pia wahulani. Owakomori pia wahulani. Mdzadze hama ndawe, wakati ka hurengeshani, hushihatso dahoni, hushinika nvuu, shihuli shili ne mwana. Rangu usiku ye mwana yahwambia ka maman, c'est papa qui m'a fait ça. Ikao ubidi uwambie hauka ye mwana kedjabidi ulatse. Wende mwana aho. Ikao ubidi uwambie mdrume ukaya lahuona linu, linu litsihuone. Sha husiya pvo hambie mwana ukaya ferme ta bouche. Ye mwana ye mnashioni haka hwenda likoli. Déjà baanda haka hwenda likoli. Humzia katswenda likoli baanda nge enceinte. Kutsuandzo wanadamu watsidjo rambua. Eka e mwana ula hamitsiwa. Ngwandzo mhentsi hata ntsudjuwe mwana dje umfanye kahazaya. Bese ngwandzo djo utsanganye wambe ngawe na wana mbili. Na yo kena ukiri. Wallah. Wotsi mdrume bila bako dahoni watukufu. Naruombe ze dua. Naridjizunguwe. Narilani ndrongoo hama nda zinu. Narindjie ankili. Narilamuhe ze esprit wandru hukana baraka. Ze ndrongoo zinu ngazidjiriyo, ngarizambao, ngazirilani, ngarilaniyo ze ndrongoo zinu avec le respect. Ngapvo wanadamu wandja roho mbi, ikao ngaziwatabisho bari ngarambao, baanda wadjihantsi ikao ndo wababa wa pewu. Hauka la plupart yanyu nyontsi pia, nganyu malahoni ngamwandzo mtseyo wana walo malahoni. Nganyu malahoni ngamwandzo mkome wanashe wahatru mwa waberge. Wandru washe wahanyu ngwafanyao hama pvala kwatsuyelewa. Watukufu, usiku wa maudu, ngamina sujet zindji ikao ngamwandzo nambe wadzadze wahangu, ikao ndjashinda nazamba, raha, ngamdjo nsamiha, uka ngamnarceleo, ngamnifanyo pression, mwana hangu pvala tsuambe hadisi yangu kudjayamba, she itswa sho udjwa ulemewa, maudu ngamdjo hundra harumwa mdji wa Lyon, ye dimanche ngamdjo dja zangu, reposer mbapvi, ye suite ngaridjo udunga, sha ngamombo Mnyezi Mngu, ye mwanamshe hangu woyi, ikao, ye mwanamshe wange iho Paris, yaelewe ya ukaya yeka hahantsi mdrume wahe, ho dahoni, wallahi na Mnyezi Mngu tsimnika yo semeni, ngamdjo mpublier, wakati kawe mdrume woyi, hamitsiye mwana, hamitsi ne mdrumshe wahe. Na mdzadze wahe mwana. Eza bakini. Eza djiri ola mdrume, ola mdzadze, ngena nkalizi. Hambie mwana mahe ashe, wo hamitswa pvondze iho, ba ika hende likoli yo homo hudja, wo yo hudja masihu, ilo ndele kalima, e mdrumshe, yambie mwana mahe ukaya, izo ngapvo mdrume wangu tsi nde yamitsa. Ba ike mdrume tsi nde yamitsa. She mdrume halala naye. E mwana hangu ngwandzo yambe ndo yamitsa. Na ika djalala na mdru tso tsi nde mdrume waho. Subhanallah. Ile pvanu nandzo nuhambie, honte à toi, ma sœur. Honte à toi, ma sœur. Lamuha ye esprit. Shetwani ya ubauhe. Utowe shi ekisirani, baba ike huzaya mna mwana mshe ngena 6 mois. Wo mrantsi zaye ngudjo rudi yareme yatsambaze. Tampaka nde ya watukufu. Ngamtsaho samaha, eka itsoka tsamba kalima mbi la mtukiani, hau kalima la ushamvu, hau kaya ngazihozao, ze ndrongoo ngazisikitishao, ritsodo hamba ngarende nao na ina ushamvu. Zinu hadisi hindru wa mdru ulo na, désolé ye façon. Wa mdru ulo na mbwiwi, ohaho. Ngawe na mbwiwi, à chaque soir, ngo mwono we itranda dju, haina masihu ngo wono. Ngorengo ye mwana, na ngawe na yaho, eno wakati ngodjo djuwa wibuwe, neze position udjo kahandza. Ngodo warenge mwana ule, tsa uhamba ngo hibwe mwana ule me humitsa, humitsa na mdzadze mwezi mdzima. Subhanallah, mdzadze 6 mois, ye mwana 5 mois. Mngu narihafadhwi, arinike hatima ndjema na mwiso mwema. Pvanu ngamwandzo tsido zamba ndo huzimiha. Bo makaliboshi, ritsizambe. Leheli lo rizirantsi. Mdzadze hama ndo we c'est vrai, ya garde mdrume ho dahoni, ne mwana. Wake wazilo waili, yatsizambe. Yo ndizo mwanao. C'est ça. T'as pas honte? Une femme comme toi, wazaya mwana, yaenshi hata yahundra bac, wamsomesa Komori, hata wamrenga udja Farantsa, djo umnike mdrume, yamrende ziyo, yamtsimbe kufuru, yammitse, yahumitse, nyi waili nganyi wazilo. Na wo mdrume utsona papier. Kutsina honte, kutsushelea le dandzi. Kutsushelea le dandzi la mezi shenda. Wakane mna mwana ho mwanamshe anu wakakana yombani. Hata dje umzaye, Mnyezi Mngu abule msafara udje manga. Kutsupasa. Tu vois pas la vérité. Tu vois pas la réalité. S'il vous plaît. Ria Mnyezi Mngu. Udo djo kayide mwana ho. Yo aibu ya mpara ni ya mfami. Mngadjadja yo uzidjuwe de mwana mmaho na we ne mwana. Yapvo towe mdrume wendeza. Mdrume yahumitsa rudi yamitse mwana. Ngo muhontsi, utsatsaze jusqu'à quand? Sabu makati mwana uwo, wadjo uzale mdzima ambe, maman, c'est qui mon père? Ah, c'est papi. Papi? Ah, papi, c'est mon père. Comment ça que papi, c'est mon père? Oui, papi, oui, c'est le mari de maman. Hein? Comment ça, papa, maman? C'est papi qui t'a enceinte, subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema. Wandza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarengeze ze roho. Mnyezi Mngu yarinike taufiki. Mnyezi Mngu yarirahatse ze niya. Yaridjaanlie djo kana heri ya Latwif. Ridwelewa ukaya hurida na itsi ndjema. Sha ngwadjo udjuha wanadamu wa pewu. Wadje pvanu wado hamba ukaya we ngwambo vie privée zitso zahe. Ndjavumbuwa dzina, ndjavumbuwa mdjini hanyu. Bo wanadamu wa pewu. Hauka hayini mwanadamu ze ndrongoo zinu yadjo hamba katsuzandza pvo nzamba, o mwanadamu uzifanyo. Dje mbaba yadja ya paro na attaque Boulevard National. Hamba pvanu ngorimenyeleze ndola. Utsonge mdrumshe hangu, heni wakati ndo yapvo ndami no wana wa berger wa, ngutsongo ntonda. Bari tsamba ukaya na mzienyi wa baba mtsongo rongoa wana mwa berger, ba ngamtsongo andza mwa wakomeya. Izo zitabisha wendji. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Nirudi nitsahe samaha, eka itsoka tsindjia makalima ya ushamfu ya mtabishani. Haukaya ntsina uparo djo rantsi ze kweli, ne ze ndo nayi. S'il s'agit de personnalité ne dignité yahatru. Haswa haswa ndo ushamfu djili hunu manga. Ikao karitsina hata roho. Ikao karitsina hata imani. Ritsodjisikinia. Ritsofikiri warizaya. Subhanallah. Ya Latwif. Ya Latwif. Mdru ukafu ufolle à un mariage, c'est vrai. Tu peux être folle ou fou. S'il s'agit avec le respect et l'amour que tu, ani ne mahaba uya ressentir, ne mapapvizo ya udjibizao, sha tsi mapapvizo ya aibu. Hata mpaka leo, ngamtsaho samaha, sha ndo ulani, ha ndrongoo ikao zadjiri nayi, ha ndrongoo ikao zafanyishiha nayi. Razamba pvanu, Mnyezi Mungu arinike taufiki, yadjaanlie ntsi yahatru ibasauhe, yaritolee wanadamu wa pewu, yamwetsini na mwonyo wadzadze hatru na wanashe hatru. Hayina mndru udjuwa pvo kasi yalaani shetwani, yahimidi Mnyezi Mngu yashilwa na muo. Ba wendji wadjuandza ka ngwaona muo hata pvasa, na Mnyezi Mngu hawatamani. Yodjuka ngena muo yambe alhamdulillah, Mnyezi Mngu nanipvwene shari na ndrongoo mbi. Mwanamme hama ndoyi yalola dahoni, yarenge mdrumshe wahe, yamitsa, yamitsa ne mwana. Ye mdrumshe yatsatsaza, yatsuhandze mdrumme yaroho dahoni. Ye mwanamme wahe yamwambiye mwanamshe wahe ukaya, yeka izo kweli ye mdrumme waho hamitse mwana waho, s'il vous plaît, ye mdrumme uwo narohe ndeza, yambiye mwanamme wahe ukaya, udja ho hangu, ngamdjo pvo polisi dje hurenge, subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, yarinike taufiki. Nambiye mwanamshe hangu ya ukaya, ye hadisi yaho kapvatsu djo widjuwa, sha widjuwe nde mwanamme waho, ne mwana waho, ne mdrumme waho. Wo tsi mdrumme, isho shani. Haukaya uhambiye mwanamme waho ke mwanamme waho abuwe hanywa. Hadjo haho, hauke mwanamme waho kandza hadjo hahe, yadje hakikishe ke mwana nge mdziro. Humwambiya ngodjo mpvule polisi. C'est ça ce qui fait mal. Humwambiye mwanamme waho kabuwe hanywa harongowa ngodjo mpvule polisi. E mwanamme waho hanambiya. Hunambiya hanike numéro yaho tsihupara. Tsihupara plusieurs fois kudja nrenga. Tsontsi message tsamba mi turamu huni block. Apvo ngamwambiye mwanamshe hangu. Pense mdzadze waho mahala nikao ndo yalala ikao hafu. Pense mbaba waho mahala nikao ndo yalala ikao hafu. Udo djoka ya mdrumme hama nduwo yadja yahumitsa. Yamitsa ne mwana. Wo mdru kamprotéger mtowe yende zahe ba wo tsi mdrumme isho shani. Na mi ngamhambiyo ka hudéranger mwanamme waho. Wallahi na Mnyezi Mngu. Ngamdjo hafisha. Na mi ngamhuniko une semaine. Ye mdrumme uwo. Wo tsi mdrumme yabidi yabaki dahoni. Iyo mfumo nihunikao. Yeke mdrumme uwo kudja mtowa. Wallah. Wallah. Yeke mdrumme uwo kudja mtowa. Ngamdjo hafisha une semaine. Haka wo tsi mdrumme. Isho shani. Hauziya, ngamwambiyo makariboshi. Niwambiye ukaya maudu turamu ngudjo lion. Harumwa mashuhudi. Nyi mko ufanyiwa na commentaire en privé. Mko hamba ukaya kahukali yo djo karuhonesa. J'arrive à Lyon. J'arrive à Lyon. Ndinambiye la plupart wadzadze hangu ikao ze dossier zahao nizo wanambiya ndjashinda nazamba. Tsina utso shinda nambe direct, ze ndrongoo ngizo zindji. Ngamtsaho samaha eka tsoka tsindjiya nayi. Nambiye ukaya, hauka ngapvo wandjiyapvo. Hama nde mwana mapvo Alonso, Hamadi. Méfie un peu tes commentaires. Parce que tu dis n'importe quoi. Utsidjo nifanyisa na wandru wako udeya. Wako insulter wandru ngamhambiyo. Utsidjo nifanyisa na wandru. Mi tsidjo deya wandru. Mi tsidjo pva wandru sheo. Mi tsidjo ndjiya wadzadze no wadeya. Mi tsidjo ndjiya no tsi wandru zangu. Ngamhambiyo utsidjo nifanyisa na wandru. Ngamrudi nuhambiye. Baba yike ngawona tayi warema hata wingu. Hau yika ngawona tayi heni pvahanu. Eka hundjiya nayi. Huni comparer na mba mndru na wandru wa batani. Tu vas regretter. Parce que un jour, la rue tourne, on va se croiser. Ngamrudi nuhambiye. Muhu respecte. Je t'ai jamais manqué de respect. Alonso, je t'ai jamais manqué de respect. Utsini comparer na wanadamu ikao wadjihantsi djuma udo wadzadze hatru, na watswaze nguo, na wa insulte, na undjaruma ze famille zahatru. J'ai jamais insulté. Ne me comparez pas. Vas-y. Ok ? Je t'ai écrit en privé. Comparez-moi. Quand je finis, je vais t'appeler. Tout de suite. Tampaka dayapvo. Boum.